musica non mi vedo ora paz barra che mi fai chiuso psss lo facciamo Diego, non perdite il mio appriso al sostolto vieni a bere il cuore di questo vieni a me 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 sei a due che secondo me ce la pariamo io e te tu ma da poco ci ha vieni a me vieni a usare va è bastante ma cadda fadda mangiare o sta pazionando mamma mia scusi io sono sti scabicina l'acqua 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 l'acqua